Bienvenue au Tribunal du Geek, nouvelle vidéo, un short, une réception de chez Mattel. Je vais vous montrer un petit peu ce que c'est. Voilà, là c'est mythique. En plus c'est les 40 ans. On voit le logo là. Ah, je suis super content. On va découvrir ça ensemble. Je ne l'ai pas ouvert. Alors, et je sais pas du tout à quoi ressemble ce blister et tout ça. Alors ça c'est une carte Princess of Power. Alors les 40 ans. Je sais pas s'il est numéroté. Mattel Création. Pas de numérotation. Célébration des 40 ans. D'accord. Ensuite, on enlève une petite protection. C'est en deux parties, je sais pas. J'ai l'impression que ça c'est une partie, ça c'en est une autre. D'accord, non, c'est une seule partie. Je retire le carton. On va découvrir ça ensemble. Voilà. Alors je vais garder le carton parce que il est estampillé quand même. 40 ans, princesse du pouvoir, She-Ra. Alors comment ça s'ouvre? Il n'y a rien sur les côtés. Ah, peut-être comme ça. Hop. Ah oui, d'accord. Donc là, on voit les 40 ans de She-Ra. Je vous montre l'arrière. C'est un fourreau. Hein. Par l'honneur de Grayskull. 40e anniversaire de She-Ra, princesse du pouvoir. Avec les maîtres de l'univers Origins. Cartoon Collection. Ok. D'accord. Donc c'est le fourreau. En bas, on a une base. Là. Avec Princess of Power, mais en surbrillant. Mattel. Ok. Derrière aussi. Voilà, superbe illustration là. Alors, j'ai pas la place pour vous montrer entièrement. Magnifique, hein. Je ne sais pas non plus qui est l'illustrateur de ça. Donc voici la figurine. Alors la figurine, elle est tellement grande que je ne peux pas vous la présenter. On va y aller comme ça. Voilà. On va y aller comme ça. Avec la sorcière, juste en haut. Là. She-Ra. C'est superbe, hein. C'est magnifique. Et ça, je pense pas que ce soit sorti en France, hein. Je l'ai commandé aux États-Unis. Dites-moi en commentaire ce que vous en pensez. Si vous avez des infos, n'hésitez pas. Là, il y a le petit logo 40e anniversaire. Oh, c'est mortel. Ouais. Bon, bah, je suis super content. C'est la qualité est top. Les cheveux, regardez, les cheveux sont semi-transparents. La cape est en tissu. Les ailes, bah, sont superbes. Le cheval est magnifique. Wow. C'est une tuerie. Alors, je l'ai d'une autre version, cette She-Ra. La version Origins. Bravo. Là, ça m'a bluffé parce que je m'attendais pas à ça. Tout est beau, le fourreau, le packaging. Non, franchement, là, c'est top. Le tribunal du geek approuve.